Saya beberapa kali mendapat pertanyaan begini, "Dok, di tengah musim COVID ini, saya kena batuk pilek. Apa yang harus saya lakukan? Apakah itu bukan karena COVID ya? Perlu atau tidak saya periksa rapid test atau periksa PCR?" Itu pertanyaan pertama. Kemudian yang lain tanya lagi, "Dok, saya menderita panas, tenggorokan saya sakit, sudah 1 hari ini. COVID atau bukan ya? Perlu rapid test?" Berbagai pertanyaan itu datang kepada saya. Jawaban saya adalah demikian. Satu, rapid test itu tidak bisa dipercaya untuk mendiagnosis suatu penyakit. Jadi jangan dilakukan, percuma. Pada video saya yang sebelum ini sudah saya terangkan mengapa rapid test itu tidak berguna, karena akurasinya hanya 30% pada minggu pertama. Kemudian PCR juga sebaiknya nggak perlu dilakukan, kecuali diharuskan. Ya. Karena apa? Karena 1 kali PCR itu tidak menjamin. Jadi biasanya harus PCR, lalu dilakukan lagi, PCR lagi, baru kita yakin ini negatif atau ini positif. Lalu bagaimana kita menghadapi kasus yang demikian ini? Ada beberapa petunjuk yang sederhana. Satu, COVID gejala yang paling khas apa? Yang paling khas itu sebelum sesak napas, itu adalah hilang penciuman. Orang tidak bisa mencium, orang tidak bisa merasa, kalau makan dia hambar, tidak berasa apa-apa. Jadi kalau ada itu kehilangan indera penciuman, hati-hati, itulah COVID. Gejala-gejala lain nanti kita bicarakan lagi. Kemudian, apa gejala yang bukan COVID? Yang umumnya bukan COVID adalah kalau kamu banyak bangkis. Bangkis terus, hidung meler, netes-netes ya. Itu kemungkinan besar bukan COVID. Kemungkinan besar ya. Tetapi mungkin saja itu COVID karena apa? Tanpa gejala apapun, kita bisa menderita COVID, bukan? Orang tanpa gejala, asimptomatik istilah sekarang, tanpa simptom, tidak ada gejala. Jadi kalau orang tanpa gejala saja bisa COVID, apalagi kalau kita punya gejala. Jadi bagaimana? Pada saat COVID ini, anggap saja semua penyakit itu COVID. Gampangnya begitu aja. Kalau penyakitnya ringan, langsung saja kita lakukan isolasi mandiri di rumah, pakai masker, kalau bisa di kamar tersendiri, jaga agar orang-orang serumah tidak tertular. Jauh-jauh dari mereka, sebaiknya orang serumah juga memakai masker. Nanti di dalam 3 hari atau lat-latnya 5 hari biasanya sudah ketahuan. Kalau batuk pilek biasa, biasanya sudah sembuh atau sudah jauh berkurang gejalanya. Sedang untuk COVID, kalau berat, maka sudah kelihatan juga gejalanya. Jadi yang diperlukan hanya isolasi mandiri dan berhati-hati agar jangan sampai menulari orang lain, orang serumah yang kita cintai. Sekian dan terima kasih.